Herkese selamünaleyküm. Domateslerimizi, biberlerimizi diktik. İnşallah tutacaklar. Onları bekliyoruz. Diktiğimiz domatesin cinsi salga domates diye bilinen ince kabuk, ekşisi bol, lezzetli bir domates. Biberlerimiz de burada. Ya dün diktik. Miktarına vereceğini diktik. Şu an sıcaktan bayılmış durumdalar. İnşallah tutacaklar. Bunlar bir gün önceki diktiğimiz, bunlar olmuş. Hepsi ayakta maşallah. Patateslerin bir miktar çıkmış durumda. İnşallah gerisi de beklenmekte. Çıkacak. Mis gibi doğa. Cıvıl cıvıl kuş sesleri. Komşunun bahçesi. Fasulyelerimizi suladık. Maşallah güzel fasulye çıktı. İspir fasulyelerimiz. Hemen hemen hepsi çıkmış maşallah. Boy boy. Bunlar da 40 günlük bilinen fasulye. Haziran 10'u gibi inşallah verim beklenmekte. Herkese hayırlı günler, sağlıcakla kalın inşallah.